الحمد لله الذي شرف عشر رمضان على كل عشر وخصها بليلة القدر وقد ثبت أنها تطلب في الوتر أحمده سبحانه وتعالى وهو أهل الحمد والشكر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها يوم الحشر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أنزل عليه أشرف الذكر اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا أنفسهم وأموالهم في حالتي العسر واليسر أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى حق تقاته واغتنموا ليلة القدر في أشهر الأواخر من رمضان بقيام ليلة القدر التي هي خير من ألف شهر. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Pada kesempatan di penghujung 10 malam terakhir bulan Ramadan ini, marilah maksimalkan semangat dan serius kita untuk meningkatkan nilai takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan tetap berupaya untuk meninggalkan segala bentuk larangannya. Karena diwajibkannya puasa Ramadan hanya untuk membentuk jiwa yang beriman agar benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. La'allakum tattaqun, agar kalian benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Pada suatu ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk termenung, merenung dan memikirkan tentang usia umat terdahulu yang sangat panjang. Sedangkan usia umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri amat pendek sekali. Dan inilah yang menyebabkan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi gelisah dan merasa sedih sekali. Karena amal-amal umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berusia pendek itu mustahil dapat menandingi amal-amal umat terdahulu yang usianya panjang sekali. Dan inilah yang menyebabkan turunnya Lailatul Qadar untuk menghibur hati Rasulullah SAW yang sedang dilanda rasa gelisah dan rasa sedih itu. Maka Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan penghargaan berupa malam Lailatul Qadar kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak kepada umat-umat yang lain. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu jauh lebih baik daripada 1000 bulan. Sedangkan 1000 bulan sama atau setara dengan 83 tahun 4 bulan. Maksud ayat di atas ialah bahwa beribadah di malam Lailatul Qadar itu jauh lebih baik daripada beribadah selama 83 tahun 4 bulan. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Dengan penganugerahan malam Lailatul Qadar ini, maka hilanglah rasa gelisah dan rasa sedih hati Rasulullah SAW. Dengan spontan, hati Rasulullah SAW merasa terhibur dan gembira sekali. Karena sekalipun usia umat Rasulullah SAW sangat pendek sekali, namun dengan anugerah malam Lailatul Qadar ini, amal-amal umat Rasulullah SAW
mampu menandingi amal-amal umat terdahulu yang usianya panjang sekali. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap memasuki 10 malam terakhir bulan Ramadan, syaddal mi'zar, beliau bergegas untuk menyingsingkan pakaiannya. Artinya, setiap kali Rasulullah SAW memasuki 10 malam terakhir bulan Ramadan, bergegas untuk menghidupkannya dengan penuh nuansa ibadah. Bahkan, keluarganya dibangunkan untuk beriktikaf di keheningan malam. Seraya Rasulullah SAW bersabda, "Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Barang siapa beribadah pada malam Lailatul Qadar karena beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan karena semata-mata mengharapkan pahala, maka diampuni baginya dosa-dosa yang telah lalu. Kemudian Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bertanya, "Jika aku menjumpai serta menepati malam Lailatul Qadar, maka apa yang harus aku ucapkan?" Lalu Rasulullah SAW menjawabnya, "Ucapkanlah, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ya Allah, Engkau adalah zat yang maha pemaaf dan suka memaafkan, maka ampunilah hamba ini. Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah. Imam Ghazali rahmatullah alaih telah membuka tabir rahasia cara mencari dan memburu malam Lailatul Qadar, yaitu dengan melihat awal bulan Ramadan. Apabila bulan Ramadan itu jatuh pada malam Ahad, seperti awal bulan Ramadan sekarang ini, maka carilah Lailatul Qadar pada malam yang ke-29. Bila jatuh malam Isnin, maka carilah Lailatul Qadar pada malam yang ke-21. Bila jatuh pada malam Selasa, maka carilah Lailatul Qadar pada malam 27. Bila jatuh malam Rabu, maka Lailatul Qadar carilah pada malam 29. Dan bila jatuh pada malam Khamis, maka Lailatul Qadar carilah pada malam yang ke-25. Bila jatuh pada malam Jumat, maka carilah Lailatul Qadar pada malam 27. Dan apabila awal Ramadan itu jatuh pada malam Sabtu, maka carilah Lailatul Qadar pada malam yang ke-23. Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili berkata, "Sejak saya baligh sampai meninggal dunia, saya tidak pernah ketinggalan selalu berjumpa dengan malam Lailatul Qadar, karena saya senantiasa mencari dan memburu malam Lailatul Qadar itu sesuai dengan angka-angka yang telah ditunjukkan oleh Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih." Hadirin jamaah salat Jumat rahimakumullah, 1, 2, 3 hari lagi ke depan, insyaallah kita akan memasuki dan akan merayakan Hari Raya Idul Fitri. Hari Raya Idul Fitri adalah hari raya kembalinya kaum muslimin kepada kesucian. Kembalinya kaum muslimin kepada kesucian ditandai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala untuk mengeluarkan zakat fitrah, yakni zakat pembersih diri. Dalam hal ini Rasulullah SAW bersabda, "Faradallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratan lis-shaim minal lagwi war rafas wa tu'matan lil masakin. Faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbulah wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun minas sadaqat." Zakat fitrah itu diwajibkan bagi orang-orang yang berpuasa sebagai pembersih dari aktivitas yang sia-sia dan perbuatan yang kotor, serta sebagai hidangan bagi orang-orang yang miskin. Maka barang siapa yang menunaikannya sebelum salat Id, maka itulah zakat fitrah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mengeluarkannya setelah salat Id, maka itulah adalah sedekah biasa seperti sedekah lainnya. Hadirin jemaah salat Jumat rahimakumullah, zakat fitrah yang kita keluarkan merupakan satu upaya
untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan melaksanakan perintah Allah ini berarti kita telah mensucikan diri dari sifat-sifat yang kotor dan yang keji, berupa nafsu serakah, kikir, sombong, iri, dengki, hasud, dan sifat-sifat kotor lainnya. Allah Subhanahu wa taala, maka berbahagialah orang-orang yang patuh taat melaksanakan perintah Allah Subhanahu. Yang ini yang dimaksud dengan firman Allah, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Sungguh berbahagia orang-orang yang telah membersihkan diri dan ia senantiasa ingat nama Tuhannya, lalu ia melaksanakan salat. Semoga dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkenan memberikan petunjuk dan pertolongan bagi kita semua, sehingga di penghujung 10 malam terakhir bulan Ramadan ini kita tetap semangat dan serius untuk menghidupkannya dengan penuh nuansa ibadah, serta dapat meraih keberkahan dan keagungan malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. إن أحسن الكلام كلام الله الملك العلام والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم إنه جواد كريم رؤوف رحيم. Alhamdulillah wa kafa wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlil wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والشيوخ المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير.
Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum wa la dzikrullahi ajallu akbar. Aqimus shalah.